Madam Barbara Banda, board member, a NEEF, ndi ma board members onse amene muli pano, Dr. Buck Spencer, Secretary to the Vice President and all government officials here present, Honorable Gerald Kabisen Phiri, Honorable Apale, amene ali pano kulandira makhansala onse, makhansala Ephraim Matipa amene ali chairperson, National Authority Makanda, senior chiefs and all the traditional leaders here present, all the beneficiaries of the NEEF loans here present, akuluakulu onse mayitanidwa pano, mayi ndi abambo. Toyamba tithokoze NEEF. Kuthokoza chinthu chabwino. Tithokoze NEEF monga bungwe komanso NEEF akuluakulu onse amene mukugwira ntchito ku NEEF. Ndi amanena maona kuti m'Baibulo muli munthu wotchedwa Samsoni. Samsoni anavutitsidwa pakanthawi ndi amene anamugwira mamuseweretsa ngati mwana, koma inafika nthawi Samsoni analankhula mawu amodzi. Mawuwo amamuuza Mulungu, ananena kuti, "Ambuye, nthawi yokha ino, only this time, ndibwezere. Anthuwa andichita maso, andizunguza." Sanatenge pemphero lalitali. It was a short prayer, pemphero pachakoli lalifupi kwambiri. It was, "Ambuye, only this time, ndibwezere." Kona poyambirira ndathokoza a NEEF kuti zikomo kwambiri, nditonse ndi a board kuti zikomo, chifukwa pemphero la Malawi pakali pano ndiloti only this time, nthawi yokha, umphawi utithane nawo, only this time. Atapemphera pemphero limene lijalo, Samson sanakhala chete, sanakoti, "Ambuye, only this time, nthawi yokha ndibwezere," ndikukhala pi bakuyana iyo. Anagwira makoma ndikugwesa yekha. Anali mwini that took action. Anamva Mulungu, kena wanapanga action. The resources were there kuti awezere. Ndalapita manja ake ndikugwira ma resources iwo ndikubwezera. Anali display yopangira zimenezo. Akanafukula kuti ndapempherapi, ndifuna ndikugwese tsopano, sakanabwezerapo, makanathawa. Chilichonse chimene munthu akuchita chimafunika yani? Discipline. NEEF ilipo, ndalama zilipo, pali discipline yake. Ifeyo tinene kuti only this time, nthawi yokha ino, tibwezere. Anthu azunzika ndi umphawi nthawi yayitali, akuzunzika ndi umphawi mpaka lero. Mafumu mizimu kulamulira anthu kumavuta. Anthu akamavutika, maliro akachitika, kuti apeze bokosi, ngati ena osasakala apeze bokosi lero, ndiye kuti a MP avutika, ma MP amathawa, mafumu ena, mafumu samazema kwa alingokule mizimu. Ndikufuna kuti only this time, nthawi yokha ino, tibwezere. Koma kuti tibwezere, tikhale ndi discipline, chifukwa cholinga cha NEEF sikuzipepesa koma kuzikonzesera tsogolo. Pali nkhani za ulimi zofunika chitukuko oti anthu akhale ndalama zonse zofuna kumvesera bwinobwino. Chofuna kwambiri pa dziko lapansi pakali pano chonena kuti Satana wathandiza anthu ena pa chinthu chikuti creating another world. Aumba dziko lina lokhala la Malawi lisali lomwelo, ndiye mmenemo ayikamo zawo. NEEF yomweyi imamvedwa mwa mtundu wina. O, NEEF iyi ikupitulira pa chigawo cha pakati chokha, chigawo cha kumwera sakulandira, chigawo cha kumpoto sakulandira. Zonsezo anthu amuzikamba chifukwa chani? Sakufuna kuti anthu abwezere paumphawiwo, kuti akhale ndi zawo. Ena sagona kumoka kuti tikumana ku Salima kuno, tikukamba za NEEF, anthu alandire. Ena sagona, akalandiso ndalama, akalandira ndi basino ena ajatambidwe kuti zayenda. The issue is not about kutamidwa. Nkhani yoti umphawi wa anthu Malawi muno uchepe, umphawi Malawi muno uchepe. A President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akamayiona NEEF, akuona kuti ichichi chimene Mulungu wakumwamba wachipasa kuti anthu amalawi munomo achitenge, chiyathandize kuti umphawi uthe. Mukapita ku Dubai, Dubai was not what it is today. Mupite ku Rwanda, it wasn't like that. Koma discipline ayinyakewo alina kuti nthawi yokha tipange zosiyana za masiku onse. Ndinuyo Amalawi, mafumu tonse mdziko muno amene titanene kuti ndife Amalawi, tili Malawi, President wathu Chakwera, only this time tipange kuti mayiko akunja azifunsa kuti kwagwanji Malawi, chachitika ndi chani Malawi? Angapasizezo ndani? Ndife. Pali programu ya mvunga ndi matope aumphawi, NEEF, kunalibe. Koma atalandira uphungu kuti komatu uku anthu mukulankhula kuti anthu alandire, koma zikuvuta, ma collateral, zikole, chani, zikuvuta, tasuntha zimene zizi. Kulankhula ndi president, pa president kuti iya kuvutika kwambiri, talankhula nawo, tinakalankhula nawo akulu ake awa, amuyeseni awa kani nazo kugoni goni sakuti nafenso ndife Amalawi. Zamveka. Ndiye ena sakusangalala kuti chikolecho chichosedwa, sakusangalala. Apa kuzomesa mabuku now, ukachita collateral, kodi bwanji chafageza, kodi anthu amanyamuka kupita kwa anzawo, kodi ndimati ndikukongoze 5000 mudzi, 5000 ndikukongoza, samapeza. Imakhala discipline, sikuti anthu asapeza chifukwa chikole palibe, kumakhala kuipa mtima kwa munthuyo. Ndiyeno chonde tisamkhumudwise, chifukwa abwera kuna kuti oho, naona kachozikole kamsakubweza ife manyazi. I'll feel very bad. Our president will feel very bad. Ah, tikaona ngati kuti tikuchita bwino, ndiye kuti musonyeze kuti kutsuta chikoleko inuyo mwakupanga support, bweza ndalamazo, zizibwezedwa ndalamazo. Ali mafumu aziyesesa kupita mwa anthu awo kukakauza, tiyeni tibweze ndalama, tiyeni tibweze ndalama. Pasakhale gulu lolandira ndalama limene mafumu sakuliziwa. Leka kama mpaka panopo kupita ali kuzikia nacho kaenda Mozambique, anthu alandira pano ya kusalima kutoka kunachi, alandira kumwe chatha apita Karonga, paliponse pomosungulira. No, tikhale ndi discipline. Ndi chachikulu panopo nchonena kuti tikufuna chikale kumwamba kuti angelo aziti, taonani, taonani Malawi, taonani umphawi uja ukuta, taonani, taonani anthu. wake opanga zimene zonso ndife, nobody else, ndifeyo. Nakakamira kuti kulifikira kulisuzumirako noni kusakuchita kunono. And I want to thank you chifukwa amapeka nkhani, koma kuletera kuipekera nkhani NEEF kuti akula ndalama kulibe, sizikupeka. So congratulations, congratulations. Tikaona nawo akuletera kunama, mukupereka ndalama, anthu akulandira. Tiye tiyesese Akhristu azingoti aleluya, amen, Asilamu takbiro, eya, kuthokoza Mulungu pa zabwino zimene watichitira. Nkhani iyiyi muione kuti Mulungu ndamene watipasa, tisayitengere kudale. Chipani chilichonse chikulandira ndalama, komano zomvetsa chisoni choti anthu ena akumafuna kutenga picture ngati kwawoko ndalama sizikufika, koma akulandira, safuna kunena. Ndiye ndilokona ma beneficiaries amene angalankhule ma testimonies awo. Nditende amish kuna kuti when you know your story is so difficult to tell. Ndiyemo kaisesani kuti akakusanja amene alandira asapereke ma testimony, akakula amene alandira asapereke ma testimony, akakucholo apereke ma testimony, kulikonse koma lilonse amene alandira apereke kodi testimony. Ife talandira, ife talandira, komanso amene akulandira tizipereka ma figures this time, mwakuti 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 alandira kumulanje, alandira kunsanje, alandira kwakuti. Ndi akuti, "Oh, taonani." Wina akakulezake kuti kunama. Ndiye ineyo ndinokonga kuti muli pano, muzikambirana komanso mpaka kufunsa mafunso. Tiyeni tivomereze kuti NEEF iyi ndi mphatso yochokera kwa Mulungu kupyolera mboma iyi la Chakwera. Tigwire nayo ntchito bwino. Ine ndikufunira bwino zonse. Chilichonse chimene aChakwera achachite chizichitika kuti anthu ake kukoma mdziko. Pomaliza ndakule maona kuti mmadziwa kuti palibe chimene munthu amachita kuti asasangalale. There is nothing that one does not to be happy. Chilichonse ukamadya ufuna kuti usangalale, ukamakwatira ufuna kuti usangalale, ukamapita kusikiti ufuna usangalale, kuchalichi ufuna usangalale, ukamalira ufuna usangalale, zopweteka zicho wina akakufuza chipezi kumkana ufuna usangalale, asakusachire. Chilichonse, every small thing that one does, amapanga kwa iye, whether it's selfish or not, koma akupanga nani kodi asangalale. NEEF iyi cholinga chake number one, Amalawi asangalale, Amalawi akondwe. That's the reason. Mulungu akudalitseni. Tilankhulane, tifunsane, tiyende patsogolo. NEEF yabwera kudzasintha miyoyo ya Amalawi kwa aliyense. Mulungu akudalitseni.